Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Uh, Pathian a ṭha i keimah zong tuzing ka tu bantukin damnak nunnak Bawipa nih a ka hrawm i nan sin te zong a ra kho ding caan ṭha ka hmuh caah hin Pathian cungah kaa lawm tuk. Cun a bik in hika hmun ah CCC Khrihfabu nan cung hrimhrim zongah kaa lawm tuk. Tu bantukin kan chim voi hra nan biakinn le kan biakinn he vawlei cungah cun ai neih cem sila ka ti. Ai neih taktak lam pakhat te lawng nih kan dan i a langtlang hmanh khin kan biakinn khan van dir ning sia hre dir ve sila van au sila maih lo hmanh ai thei kho ding bak hi kan si hna. Catluk cun ai neih mi te kan si nain kan i leng kho lo thi le lo hna i va ton caan ngaihchiatnak i duakdak ti lawng i vai topi cio dah ti lo cu i kan i leng kho cio hna lo i sihmanhsehlaw tuzing ka caan ah keimah hrimhrim te zong hika hmun ah Khrih ah ka u ka nau simi Khrih ah pum chungah ṭeng i a si ciomi CCC Khrihfabu nanmah Pathian nan thangṭhatnak hrim zongah rak ra ve nan sinah caan hmang kho nunnak ka hmuh ve ca hin Khrih a zumtu hawi unau nan dihlak cung kai lawm tuk ti kha Khrihfabu nan cungah lunglawmhnak van chim ta ka duhmi si. Pumpak in kan i theihmi kan i hngalhmi hawikom ṭhing tete le neihniammi tete tampi nan muihmai kan hmuh hna i nan dihlak cung zongah kai lawm nan min tu cu ka chim ti lai lo i ti kha langhter ta ka duh fawn. Cu bantukin Pathian thangṭhatnak a bik tein caan i hrawm timi a sunglawi tukmi si. Ka le bang ha cu hi pastor te Pathian rianṭuantu minung pathum renglo pali renglo nan um hna i culak hmanh ah keimah thengmang te zong caan ṭha caan sunglawi hna nan van ka hrawm ve caah hin hi ka ṭuanṭi hawi a simi pastor vialte hna nan dihlak cungah le ṭuanvo ngeitu nan cungah kaa lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. Kan senior pastor pa nih chat pastor pa nih siahren nih a kan chimh bang tuni hi Palm Sunday si nain kannih hi Palm Sunday ngaingai hi zeiti hlei i caan va hman khi kan nei tuk ve lo hi ti i thawng i thanhnak Palm Sunday si ti hrawng hang dah ti ko lo hi cu i pastor pa zong ka hal zei deuh special in cu zawn cu zawn deuh timi request duhmi hna um maw ka ti tikah ah nangmah na nunnak ah thawngṭha bia hrawm na kan duhmi ka hrawm ko law zalong tein tutan hi cu a ti i sile ka hong ti i a chim cia bang tuzing ka hi Palm Sunday he aa pehtlai lem lomi thawngṭha hrawm ding ka van i timhmi si. Kha vial kha kan biahmai ṭhiang si ko seh law tuni ah Bible nih a kan cawnpiakmi thlacamnak kong hi chim ka duh. Bible ning in zeitindah thla hi kan cam dah deuh ah a ṭhat hnga timi te khi mu khi te khi tuzing ka caan ah hrawm kan duhmi hna si. Cathiang van rel tuah ning lo. Psalm number 100. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tarun kan si. A kut ka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumh awk tlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A luan ciami caan hrawnghrang zong ah hin kan hnu kum hrawnghrang hin kan thlacam ning kong hi ka ruat lengmang ve. Keimah ka thlacammi zong hi kai tu kai check ṭhan. Cun kan Khrihfabu kan thlacam ning si zongah ministry pawl nih niruk ni hi ti bantuk mu rawl ulh thla kan cam tawnmi zong ka zoh ṭhan lengmang ve tikah zia Laimi kan thlacam hi a si deuh hme maw ti hi ka ruat ngaite. Tuzing ka caan zongah na thlacamnak kha van i check ve te law ti ka duh. Na thlacamnak kha van i check ve te hnik law kan thlacamnak hi kanmah duhning si loin amah duhning tu in thla kan cam ding hi thazaang pek le forhfial kan duh ngai ve hna. Pathian cu kanmah duh ning paoh i hei pehtlaih khawhmi zong kha a si lo. Pathian cu hei forh ai ziakmi zong kha a si lo. Aw, Johan ngan 11 zongah kan hmuh khawhmi vai ah Lazaruh thi thawhṭhannak kong zongah khan Mary le Martha nih an hei cah nain an hei cah nain a kal hlei lo. Amah nih amah timing tein a kal ko. Kanan khua nu puthi rawl danghnak zongah anu nih khi misurhang ngei ti lo khi tiah a fial e anu nih minu ti rak ka fial hlah keimah nih ka tuah dingmi cu keimah tein kai hngalh ko a ti ka caan a phan rih lo a ti. Cucaah cun kan hi Pathian hi maw Pathian hi kanmah a zumtu hna nih hei forh i hei fial i. ṭhu dir tiah kan ti ning paoh in a ṭhu a dirmi zong a si lo. Kan a ngaingai tak ti lo cun nan fanu nan fapa cio hmanh ṭhan ṭhan nan tuahter kho ti hna lo cu American ram ah cun mu. A cu caah cun hi tluk i a nganmi Pathian kan thlacam ning khi tuak a si la. Pathian hi ṭhan ṭha kan tuahter a caan car ah mi a phunphun khin thla kan cam li. Cucaah cun CDM a si lem lo. Pathian hi amah ti ning tein a um ve pakhat. Pahnihnak ah Bible nih thlacamnak kong ah zeitindah kan cawnpiak ti hi hon ruat si ti kha sawm kan duh hna. Pakhatnak ah thlacammi pawl khi zei kan ti lai cu thawngṭha chim thiammi pawl an si ah scholar pawl an si ah theologian pawl an si ah thlacamnak kong an ṭialmi te um pah ngai i cu zong cu ka zoh ve tikah pakhatnak ah thla kan cam tikah maw thla kan cam tikah pakhatnak bik i kan tuah dingmi cu thangṭhatnak biaknak maw khi adoration prayer an ti le Pathian thangṭhatnak biaknak upat peknak khi kan tuah hmasat ding hrimhrim a si ti kha pakhatnak ah langhter ta ka duh. Nihin chun i ka chimmi thlacamnak vialte hi pumh i hramthawknak thlacamnak ah a dihlakpi nan hman dih la tiah ka chim duhnak a si lo. Thawhlawm caah hiti ning theng nan cam la ka ti duhnak a si lo nain pumpak in Pathian he naa pehtlaih tikah na chungkhur khar family bawipa sin hna nan kun ve tikah nangmah te lawng hna rawl ul in caan na lak ve tikah Khrihfabu pi hna in thla nan cam ve tikah nan nunnak ah nan hon hman ve ding ah kan duh piak ngaingai hna. Kan Khrihfabu zong hin ni rawl ulnak thlacam tete ka hruai pah hna i ka hruai poah ahcun hi ding deuh ka hruai hna. Ka hruai caan hna ahcun kanmah duh ning paoh in thlacam i tehte khan thluahmah i duh paoh chim thluahmah si loin hi ti ning hin dawh Bible nih a kan cawnpiak cu tiah cu ning deuh cun cam hi kan i tim tawn. Pakhatnak bik i thlacamnak ah kan hun cam ding ah ka duhmi cu Pathian thangṭhatnak upat peknak a si. Psalm number tunai zakhat a hme pakhat in panga khan zoh law Salm cauk hi Salm caṭialtu pa thlacamnak le Pathian sin thangṭhatnak le upat a peknak hla lawng te a si i mah cu pakhatnak ah chimmi cu vawlei mi vialte hna ti cu kan i tel dih cu mu zei si lunglawm in Bawipa cu ti hlan thangṭhat u ti thangṭhatnak pek dawh kan fial message cu Pathian sin i kan hon rat tikah biakinn chung kan hon rat tikah Bawipa sin i kan hun kun tikah hin zeiti Bawipa kha hlan thangṭhat hna usih ti Bawipa cu lunglawm tein zeiti bia usih ti cu biak usih hong thangṭhat usih ti lunglawm tein hla in kan thangṭhat lai cu khawh cun Pathian kha zeitik hmanh ah Pathian a si kha philh hlah ti Pathian sinak philh lo ding remind a kan tuah ṭhan tu a hong si. Amah cu a kan sertu kan si. Amah ta kan si, a mi kan si, a turun kan si. A kut ka chungah cun lunglawm tein lut tuah u ti cu thangṭhatnak hla sa u si. Lunglawmhnak he lunglawmhnak he Pathian cu bia si. Pathian cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal a hmun, zumh awk tlak a sinak cu chan vialte tiang in a hmun ee ti kha Psalm number zakhatnak a kan cawnpiak. Pathian zeidah a kan fial? Thangṭhat a kan fial, biak a kan fial. Pathian hi mi zeidah a si ti hi philh hlah. Anih cu zeiti a kan sertu dawh a si hi aw. A turun dawh kan si hi aw. Amah ta dawh kan si hi aw. A kut ka chungah cun upatnak he Pathian thangṭhat a si ti hi a kan cawnpiakmi a si. Salm 95 pahnih in pasarih zongah lunglawm in amah hmai ah cun hun chuak usih. Lawmhnak he thangṭhatnak hla sa usih. Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si a ti. Cukhawh cun siangpahrang ṭhawng a si a ti. Vawlei le lungkua i ummi zeizong vialte kha a uk dih hna a ti. Tlang sang bik tiang zong khi a uk dih, van le vawlei vialte a uk dih ti. Rili vialte zong kha a uk dih, sermi vialte zong kha a uk dih fawn a ti. Amah cu hong bia si ti. Zeiti kan khup i bil si law a hmai ahcun chuak a si law Pathian cu hong bia si ti hi 95 Salm ah an kan cawnpiak. Salm 34 a hme pakhat ah Bawipa cu zungzal in ka lawmh lai. Thong thangṭhatnak cu zeiti a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah ka thangṭhat lai. Hremnak i mi hna thei u law i lawm tu u. Bawipa lianhngannak cu zeiti chim ṭi u si law a min cu thangṭhat u sih. Kha Salm cauk hi a thiammi pawl nih hin phun nga a kan ṭhenpiak. Salm cauk hi mu dal chapter 150 um ko. Chapter cuzan cuzat tiang ti khi panga na kan ṭhenpiak i a kan ṭhenpiakmi chungah Salm cauk dal khatnak in dal 40 le dal khatnak tiang hi hymn praise thangṭhatnak he aa pehtlaimi hla lawng te a si ti. Salm cauk del khatnak in del 40 le del khat tiang ah hin caṭialtu pa nih Salm hlaphuahtu pa nih hin Pathian upatnak le thangṭhatnak a peknak lawng te a si. Ti Hymn of praise thangṭhatnak upat peknak lawng te a si. Pathian hman biaknak lawng te a si ee tiah a ti. Luka ngan pakhat hme 46 in 55 Mary nih aa thawh i thanh tuah mo thanh tuah ka lungthin Bawipa lianhngannak cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mary nih khan ahodah a fial? A lungthin kha a fial cu. A lungthin kha remind a tuah. A lungthin kha a fialmi cu kha ka lungthin phundang sim cun ka nunnak thanh tuah ti. Zeidah na tuah lai ti? Na thanh lai, declare tuah ti. Zeidah na tuah lai ti cun Bawipa lianhngannak hi na thanh lai ee ti hin Mary nih hin a fialmi a si. Isaiah ngan paruk a hme pathum ah zeidah kan hmuh khawh? Vancungmi seraphim kong kan hmuh khawh. Bawipa nih vancungmi phunphun tor le cheng a ngei hna i cu a ngeihmi lakah ralkap bu ngan taktak a simi vancungmi phu khat cu zeidah a si ti seraphim ti a si. Cu seraphim ralkap bu hna cu e ti zeiti kha thla paruk an ngei ti. Pahnih in ti an thla nih zah ti. Pahnih in an zuang, pahnih in an mit an huh ti. An i huh i zeidah an tuah ti si ahcun Pathian hmai ah khan an chuak i ti. Pathian kha holy, holy, holy. A thiang, a thiang, a thiang, a thiang. Ralkap bu bawipa nih ralkap bu bawipa a thiang tiah hi seraphim pawl nih Pathian kha ser an rak si in zungzal zungzal tiang amah kha upatnak an pek, thangṭhatnak an pek, an biak ti kha a kan cawnpiakmi si. Philippian ngan pahnih hlei hlei khat ah a kan cawnpiakmi cu zeidah si kan ti si ahcun zeiti lei vialte nih khan ti vancung i ummi si hna seh, vawlei tang i ummi si hna seh, vawlei cung i ummi si hna seh, zeizong vialte lei nih khan an khup an i bil lai ti. Pathian kan Pa sunparnak caah Bawipa cu Jesuh Khrih cu Bawi bik a si tiah an ti lai tiah a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun ka bia hon fun ning law zeidah a pakhatnak nih a kan cawnpiak ti si ahcun Pathian na hon biak ve tikah hin Pathian na hong thangṭhat tikah thla na hon cam ve tikah hin a biapi tukmi cu Pathian thangṭhatnak upatnak lianhngannak na pek dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiak bakmi si. Minung hi Pathian nih a kan ser tikah hin a fawinak in chim ahcun timhmi pahnih um hei ta ko sih. A pakhatnak cu zei si amah thangṭhatnak ca ding bak a si. A pahnihnak cu amah ram kauhnak ca dingah nun a kan fial. Nunnak a dawtnak te hna a palai tuah dingmi thil tampi um lai. A pakhatnak cu amah lei si. Cu amah lei cu amah kha thangṭhatnak upatnak pek bak ding kha Pathian bia nih a kan cawnpiak bakmi a si ti kha langhter ta ka duh. Pathian biak ah theologian pawl nih ca an ṭialmi pakhat ka uar ngaimi cu Pathian nan biak tikah a muru bikmi an ti. Thil pahnih ka tenh ta lak lai. Pakhatnak ah Pathian na biak tikah a muru bikmi a simi cu ti reverence ti si. Eli tlangbawipa nih kum 90 reng lo a nung, kum za dengmang a nung. Pathian rian kum saupi tiang a ṭuanmi pa a si. Sihmanhsehlaw Eli tlangbawipa a fale pahnih nih Pathian kha sinah raithawinak an tuah lengmang nain reverence um lo, upat peknak um lo. Cu upatnak tal lo i Bawipa sin i an tuahsermi vialte Bawipa nih a cohlang lo. Na fale nih raithawinak an tuah peng nain an ka upat lo ti cu na van fiang thiam lai dah tiah ka ruah. Cucaah Pathian sin i thla kan cam tikah, Pathian sin i hla kan sak tikah, Pathian sin i hika i caan kan hman tikah, Bawipa sin he kan i pe cang kan hun ti thla kan hun cammi Pathian thangṭhatnak kan hun tuah tikah cu na thangṭhatmi pa upatnak pek loin na tuahmi vialte Bawipa nih a cohlang lo ti kha Eli tlang Bawipa nunnak ah kan cawnpiak mi si. Cucaah Pathian thangṭhatnak i caan kan hman te pawl zong ah rak biapit tuknak cu kan duhmi paoh diriam chimnak a si lo. Caan kan hmanmi vialte hi Pathian sunpar le ngannak kan pe ma Pathian upatnak he kan tuahmi si maw ti kha rak biapi tuk. Cu ve bantukin Paul nih Pathian rianṭuannak ah ministry kong ah kan cawnpiakmi cu zei bantuk spiritual gifts thlarau laksawng ha tampi nei hmanh law ti zeiti dawtnak na ngeih lo ahcun pakpalawng a si ti ve. Cu ve bantukin Pathian rian kan hon ṭuannak rian kan hon ṭuannak ah zei bantuk pahrang na ngeih talents na ngeih zong hmanh ah dawtnak tel loin Bawipa rian ṭuan khawh a si lo ti hi a kan cawnpiakmi ṭhiamṭhiam a si. Cucaah thla na hon cam tikah Bawipa na hon upat tikah thangṭhatnak na pek tikah a biapi tukmi cu zei si amah upatnak reverence ṭihzahnak he Bawipa sin i na kun ding hi Pathian bia nih a kan duhpiakmi si. Keimah zong hi thla ka cam. Thla na cam ve tikah thangṭhatnak chim ding na theih tuk lo a si ahcun Pathian kong na hngalhmi a tlawm tuk tinak a si. Na biakmi Pathian hi na rak thei lo tuk tinak a si. Cheukhat cu thla kan van cam ah khan chim awk kan theih lo cu. Kan van Bawipa hmaisa bik ah na cungah lunglawmhnak tampi ka ngei kan ti le cucaah cun Bawipa ka fa dam lo le ka tharhi fak le ka khup fak le ka ngal fak le ka kan ti le in closing ka tuah cang la ka ti le Bawipa thaizing interview ka u cang la ka ti le cilawng te bak ah kan kal colh. Kan herhmi lawng te kan hei chimh cu. Nan pastor te hi an pahnih ning nan herhmi lawng te chim peng hna u law kum khat chung ah an hret ko la cu. Kai langhter duhmi cu cucu si. Pakhatnak bik ah Pathian thangṭhat ding chim awk ding na theih lo tuk a si ahcun Pathian na biakmi hi na Pathian hi ka Pathian hi a kong na hngalhmi a tlawm tuk. Ka hngalhmi a tlawm tuk tinak a si. Mi kan hngalh deuhdeuh mi cu a kong chim ding tam tuk kan ngei si. Atu an keimah kong hi nan kan, kan pastor te lakah hika lakah Sia Thoma nih hin ka kong chim ding a theih bik la. Zeicahtiah a ka hngalh dih cikcek. Sihmanhsehlaw zapi a cheu kan nan hngalh tuk lo kho men. Pahnih pathum hrawnghrang lawng nan hngalh khawh men. Sihmanhsehlaw anih cu thuk tuk i aa pehtlaimi, ai kommi, ai hngalmi kan si caah hin ka kong chim ding tampi a neihnak si. Nan theihthiam ko lai tiah ka ruah. Pathian he thuk deuhdeuh naa pehtlaih a si ahcun Pathian ṭhatnak chim ding le Pathian sinak chim ding tam tuk na ngei la. Cucu a hmaan bakmi si. Mah zong thla ka cam tawn. Thla ka cam tawnmi cu. Kei ka thlacamnak example ah application ah chim ka duhmi cu. Bawipa ka ti. Zeizong vialte a tuah khotu Pathian na si kaa lawm tuk. Zeizong vialte a tuah dih khotu Pathian. Zeizong vialte a hngal dihtu Pathian. Khoika hmun paoh ah hin a um zungzaltu Pathian. Bawipa, dawtnak in a khatmi Pathian. Hramthawknak a donghnak zong ngei bal lomi Pathian. Zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Pathian. A thianghlim tukmi Pathian. A ding tukmi Pathian. Vel ngeihnak dawtnak in a khatmi Pathian. Sertu Pathian. Domhtlaitu Pathian. Zumh awk tlak Pathian. Zumh a tlak zungzalmi Pathian. Siangpahrang vialte lakah a ngan bikmi siangpahrang uktu Pathian. Zeizong vialte khuachia khuavang zeizong vialte vawlei cung i a ummi vialte lak i cungnung bik i a khatmi Pathian. Catluk i a liannganmi Pathian na min kan thangṭhat. Cu pa i zathleng ka fapa ti au ve mi ka si caan kai lawm tuk. Ngaingai tuk te ahcun Biden nih hin pakhat hmanh an theih hna la lo ka ummi vialte hi. Cungcung pa lian lian pa ti zong an theih hna la hmun ah a chawnh zong an chawn hna la lo. An kan chawn la lo. Kanmah hna pastor kan si kan ti na ten aw. A ngaingai tak te ti le cun Indianapolis ti kan khua bawi hmanh in kan theih lo cu. Si ko lo maw? An kan thei nai sai lo. Sihmanhsehlaw hi tluk i a liannganmi Pathian i hon theih vemi, hon hngalh vemi, ka fa ti vemi Pathian na si hi. Zeitluk in dah a sunlawi. Cu pa cu zalong taktak in ka pa ti na kawhmi hrim hi zeitluk in dah a sunlawi si lo maw? Ngaingai tak ti lo ahcun atu ah nan fale pawl hna nih rak ra hna seh ka pa rak ka ti hna seh eh nan ti nan lau men la cu si lo maw? Ka hei langhter duhmi cu cutluk in a liannganmi Pathian fanu fapa kan si hi zeitluk in dah Bawipa thangṭhatnak a pe ding kan si. Salm caṭialtu pa nih a kan cawnpiaknak cun kan nunnak a dih dongh tiang hmanh in Bawipa ṭhatnak hi rel a si law chim a si law phuang a si law thangṭhatnak pe a si law a dong lai lo tiah. Cucaah nanmah te cio in camipuai van i tuah tuah thla nan cam tikah thangṭhatnak nan chim tawn maw? Maw a tlangpi hrawnghrang khin dah kan chim lengmang ko Laimi kan si cam a tlang vuak hrawnghrang si peng le. Cucaah thla na cam tikah hin Pathian sinah thangṭhatnak na pe tawn maw? Bawipa nih amah thangṭhattu ding ah dakaw Bawipa nih minung nangmah le keimah a kan ser dakaw. Thangṭhatnak nan pe tawn maw kan pe maw ti hi pakhatnak ah chim ka duh si. Cucaah sawm kan duhmi hna cu thla na cam tikah thangṭhatnak pe. Bawipa lianngannak chim. Bawipa upatnak pe. Bawipa na kai lawm tuk e ti Bawipa sinah lunglawmhnak chim law Pathian nih thangṭhatnak pe si ti kha pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak i chim ka duhmi cu lunglawmhnak kong a si. Thanksgiving an ti. A pahnihnak cu thangṭhatnak kan pek khawh in a pahnihnak cu lunglawmhnak kan chim lai. Cu lunglawmhnak kan chim dingmi cu Baibal ca ka rel tuah lai. Salm 106 a hme pakhat in pathum. Bawipa cu thangṭhat ko u. Bawipa sinah cun lawmhnak bia chim u. Zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi vialte cu a chim cawk lai? Aho nih dah za lakin Pathian a thangṭhat khawh lai? Amah a nawl a zulmi cu lunglawmmi an si, a dingmi thil a tuahmi cu milunglawm an si. Salm 136, 26 ah vancung Pathian hi lawm tu a dawtnak cu zungzal in a hmun. Thessalon ngan panga 18 ah zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u ti. Kolos ngan pathum 17 18 ah thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le thlathiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Pathian kan Pa cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi si hna seh, Bawipa Jesuh min si dih ko hna seh. Salm cauk dal hnihnak ṭhen hnihnak an hun ṭhenmi cu thangṭhatnak a si Thanksgiving si an ti. Cucu Salm number 30 73 in 89 tiang dal khi chungah khin Salm caṭialtu pa nih Pathian sin i aa lawmhnak a phuanmi lunglawmhnak lawng te hi tampi nan hun hmuh khawh dingmi kha ong si lai. Cathiang ah kan cawnpiakmi zei ti si? Nan raithawinak ngan bik cu ti Pathian sinah lunglawmhnak chim hi siseh a ti. Kan raithawinak ngan bik hi peknak a ti lo, phaisa a ti lo, maw? Puai tu i sa tha i, caw tha i, vok tha i, rawl hrawn khawh a ti lo. Pathian sin i lunglawmhnak chim hi nan raithawinak ngan bik siseh a ti. Cucu nan tuah zungzal lai ti a kan cawnpiak. Lamkaltu a ngan 16 ah Paul le Silas zong thong an tlak lio ah Bawipa sinah zan kudei hla an sa i lunglawmhnak an chim tikah thong in a innka aa bawh dih ti kan hmuh. Luka ngan 17 me hlei kan 19 kan zoh tikah cun zei a si thinghmui hma zawtnak nih a tlunhmi hna minung pahra kong kan hmuh. Minung pakua cu an kal. Pakhat pa cu a rak kir i Pathian sinah a khup ai bil zeiti fak piin Pathian sinah lunglawmhnak a chim. Pathian a thangṭhat ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah minung tampi zumtu tampi kan thlacam cu kei cu zei si beggar prayer ka ti tarawng sa thlacam si ka ti. Zumtu tampi kan thlacam cu tarawng sa thlacam bak si ka ti. Ka pe ti lawng te bak si. Kan van kun bak khin dong a thangṭhatnak zong kan chim lo lunglawmnak zong ṭha ṭhin kan chim hlan ah pek bak kan thok ka damter ka pe ka tuah piak ka ti piak ti lawng te. Fa pathum ka nei. Pathian nih a ka zaangfah fa pathum ka ngei i a ngiang cem nu te nu te si ena kan ti. Kan fanu te hi ena a ngiang cem te ci dawt kha sik la an lor ve cang ko. Cu man ahcun nu hi zeiti dah kan simi thinlung a la ngai ko. A ho paoh nih hin hnak kal han ten cio si ko. Mai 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 ti lawng te si ko. A zei paoh hi keimah ta lawng te. Changreu pathum hna ka cawkpiak, a u ka pek, a laipa ka pek, amah pakhat cio ka pek ahhin pakhat hi amah ta ai lak pin ahhin a ka hal rih, ka pe, ka pe ti a u hi a va hal na, ka pe ti lawng te. A u le te hi an thing hnga, upa cem pa hna nih cun ceilak te he a vai a nam hna nam, a thongh hna thongh. A cu bantuk na zia cu ti khi si. Ka hei langhter duhmi cu ka pe ti lawng te si. Keimah zong nih ka ti tawn, zei paoh hi ka ta ti hi duh hlah cu na ta si lo. Ka pe ka pe ti lawng te mang hlah ti zong hi ngakchia sin ka ti tawn ṭheo. Ka langhter duhmi cu lamkam in na kal tikah Walmart in na kal tikah Sarkai in na kal tikah lamkam ah na hmuh pengmi hna cu tawngsa sa homeless pawl an si. Cu hna homeless pawl nih an tuah pengmi cu ai chokmi kha ka pe ka pe ka pe ka ṭhen ve ka pe ve ti lawng te si. Zumtu tampi hi Pathian sin i lunglawmhnak lei kap chim dingmi tor le cheng a um ko nain a hal lawng ti bang kan hal si. Mathai ngan paruk ah ka cawnpiakmi cu a ngaingai tak te ti lo ahcun nan hal hlan hin Bawipa nih zeidah nan herh ti vialte Bawipa nih a theih ko ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ngaingai tak te ti lo ka pe ti na au lo zong ah khan Bawipa nih an pek peng ko cu. Nang ka zum lo le thla thla thlacam lo huhai ummi pawl kan um zong ah Bawipa nih kan herhmi an kan pek peng ko cu. Cucaah cun ka langhter mi cu Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu thla nan cam hlan ah hin thlacam tawi le sau zong kha i sai nem lo a ti. Nan herhmi vialte Pathian nih a hngalh zungzal ko. Nanmah nih ngaingai cun nan fanu le nan fapa nih changreu an in hal hna tikah lung nan pe bal hna maw? Nga an in hal hna tikah rul nan pe bal hna maw ti. A nanmah minung hi tluk i mi ṭhalo mi hmanh nih a cu hmanh cu nan theih ko a si ahcun vancung i ummi Pathian chinchin keimah nih cun zeitluk dah ka hngalh chinchin lai a ti. Cucaah thla nan cam hlan ah hin zeiti nan halmi hi Bawipa nan nan herhmi hi Bawipa nih a hngalh ko ti. Cucaah Pathian pennak le dinnak tu Pathian duhnak tu kha kawl hmasa tu ti. Ka langhter duhmi cu a ngaingai te ti lo ahcun zapi zara kan thlacam hi tarawngsa thlacam bak si. Hal lawng te a hal ka pe ti lawng te kan thlacam si. Thleng deuh usih ti ka duh. Halnak nakin lunglawmhnak tu hi chim deuh ko usih ti hi chim ka duhmi si. Tha chin pakhat hnu pakhat in va rel tuah Bawipa nih zeitluk in dah an dawt kha na hngalh lai tiah hla kan sak lengmang mi kha nan theih lai tiah ka ruah. Pathian nih hin zeitluk in dah an dawt ti hngalh na duh a si ahcun pakhat hnu pakhat na nunnak hi tha chin pakhat hnu pakhat in rel law Pathian hi Pathian cungah lunglawmhnak chim lo na um kho hrimhrim lai lo. Example ah kan chim tuah lai mu. Lunglawmhnak kan chim tik zongah Bawipa zikhet ta sa ei awk na kan pek caah hnipuan angki hruk cawk hruk hruk cawk lo na kan pek caah inn ṭha na kan pek motor ṭha na kan pek dawr la kha na kan eiter caah kan i lawm ti hi zapi zara i kan lunglawmhnak kan chim tawnmi a si. Si ko lo mei? Tisa i kan hmuhmi ruangah hin lunglawmhnak kan chim tawnmi a si. A ngaingai ti ti lo ahcun hi nakin a sung deuh lo maw? Keimah zong thla ka cam ah lunglawmhnak ka chimmi ka thlen. Tisa i lunglawmhnak pawl ka chim lo ka ti lo. Si ve nakin hi nak nak biapi deuh ka chim tawnmi cu. Pa Pathian nih Pathian nih hin si lo maw? Pathian nih zeitluk in dah an dawt tuak hmanh u. Cacawn nikhat ni in niruk ni tiang hi Bawipa nih van vawlei muihnak ceunak thingkung Cukhawh cun ti ei awk din awk thingthei zeizong vialte a ser lai zeiti ai ready cikcek hnu a ti. Atu cu zeiti minung kan ser cang hna lai. Pathian nih an i khatnak ah khan nangmah hi in ser seh law khoika dah na um lai? Khoika dah zei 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 khei atu cu kan ser cang le ei awk cu nangmah tein i kawl ve cang. Nangmah tein na ṭhut na dirnak i tuaktan ve cang kan ti seh la zei dirhmun dah kan dir la? Sihmanhsehlaw Pathian nih nikhatnak in niruk ni tiangah zeizong vialte complete in a ser dih cikcek hna. Atu cu ti cu ai ready cang minung kan ser cang hna lai ti. Nangmah ser na si hlan an dawh Bawipa nih na herhmi vialte Bawipa nih a rak ser dih cang cu. Cu ve bantukin zei na si khamhnak kongah Pathian nih salvation plan bia hong kan serpiak le Fapa Jesuh Khrih thawng tlam a hon tlinter le vawlei ah vawlei um chungah Pathian bia Jesuh Khrih mang na kan pek le Jesuh Khrih a kal tikah Jesuh Khrih nih zeiti kan kaltak hna lai nain nanmah lawng kan chia ta hna lai lo ti nanmah aan umpitu dingah Thiang Thlarau kan pek hna lai ti cu Thlarau nih cun ṭhawnnak kan pek hna lai aan hnemh hna lai ti cu cu Thlarau nih cun fim an chim hna lai ti nan theih khawh lomi an hngalter dih hna lai ti cun zeiti Khrih muisam lo chin lengmang in amah nih an ser hna lai ti cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu lawng cu si lo Jesuh Khrih nih a ti cu ka va kal lai ti cu vancung in nan umnak ca dingah khaan ka rak kan tuah piak chung hna lai ti cu. Cu tikah cun ai ready cang ka ti tikah ka ra la la ka do hna lai cuka khaan hmun ah keimah he kan um ṭi lai ti cu. Cucaah minung tuanbia zoh u. Van le vawlei ser a rak si hlan in zeizong vialte ser a hlan si hlan in nangmah caan Pathian nih zeizong vialte a rak ser dih cang. Khamhnak plan vialte a rak tuah piak dih cang. Cu dih hnu ah na nun cuahmah lio ah na hei thi te tik i vancung khua in nai dinhnak ding khaan vialte Bawipa nih an ser piak dih cang. Nu na tlonlen cuahmah lio ah Thiang Thlarau Bawipa nih an pek dih cang. Hi bang te hna i lunglawmhnak chim ding si cu u le nau hna. Kei ka chim lengmang mi si. Ka pa vawlei ka chuah hlan ka umnak ding na rak ka timhtuah piak caah ka lawm. Atu zong hi keimah lawng na ka sia lo Thiang Thlarau na ka pek i headset maw te Thlarau nih a ka hruai ka nunnak a ka sersiam cuahmah caah ka lawm. Ka kal te dingmi inn zong hi nangmah nih na ka sak piak caah kai lawm. Ka nunnak vialte hi ka zei hram thok ka dongh tiang hi nangmah lawng te khuakhan lai relmi lawng te si. Kai lawm tuk. Si lo maw? Cu bang hna lunglawmhnak kan chim ding si. Fapa Jesuh Khrih vawlei ah a ra bak tuak hmanh u. Nangmah le keimah caah kumpi kum 30 le kum thum bak vawlei ah a tlong caw. Vancung i dawtnak, velngeihnak kan timi vialte kan teh khawhnak ah Jesuh Khrih vawlei ah kan ca ra. A nun chung kum 30 le kum thum ah dawtnak, velngeihnak, zaangfahnak, misual dawtu a sinak vialte hi mithmuh kuttong tehte kan piah dih. Pathian bia kan phur. Culawng cu sila a biapi tukmi zungzal nunnak lam a kan serpiak, vailam ah a nunnak a pek. Fapa Jesuh Khrih cung hlan lunglawmhnak chim peng ding si. A ngaingai takte ti lo ahcun nan u nan nau hmanh nih dollar zakhat te zahnih te an ṭhen hna hmanh ah pei naa lawm tuk cu. Keimah American pastor ka ṭuan ka kan Khrihfa upa nih kum thum chung kan Khrihfa upa nih kum thum chung pastor ka ṭuan ka ei kei ka phak kan pastor ṭuan mi cu ka phak kan pastor an ka lak tikah hin vai ah suit hruk awk hmanh hi ka nei ve lo cu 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 sila cu lio cun kan Khrihfa upa cu pa nih cun kum thum chung suit a ka cawk piak Christmas lai pa Kei kha atu hi atu cu siseh ca a hau lo ti zong ka rak ti hnga. Mah kha o ka rak ti tap ko le mah kha na duh ilak a ka ti le sut ning te maw ka ti le o ka den bakin ka thok le ka den in hmo ca an bawng bi in ang ka chuk in ang ka leng ka thok la kum thum chung bak kum khoi voi khat duh man Christmas lai po a ka cawk piak e ka philh lo tu hi kumpi kum 13 hrawng si cang e ka philh lo hi hnu mai lei zong ka philh la tiah ka zum lo khapa dawtnak kha ka philh lo sut zun khat complete in sut zun khat cawk piak hmanh ah catluk cun kai lawm a si ahcun ka philh lo i ka upat i ka thangṭhat i lunglawmhnak ka chim khawh a si ahcun Ziah Fapa Jesuh Khrih nih zungzal nunnak aan pekmi ah hin nifatin tein chim awk na thei lo maw? Thiang Thlarau nih nifatin tein na nunnak lam an hruai i thazaang an pek i tlawttlau lo ding rawkral lo ding in Satan nih na nunnak vialte sawksam dih na chungkhur khar sawksam dih nangmah zong na nung na bu in na chungkhur khar na family hrawh dih cikcek ai timmi chungah Thlarau nih an kilven i lam an hruai i nihin ni tiang na dir khawhmi cungah hin zia Thiang Thlarau cungah lunglawmhnak chim ding tampi leiba kan ngei ko lo maw? Kan ngei tuk te. Thilawng sui le u le nau hna. Khrihfabu cung zong han lunglawmhnak kan chim hau cu. Khrihfabu te hna rak um hlah seh law vawlei cungah hin Jesuh Khrih nih Khrihfabu hna rak dirh hlah seh law pastor te hna rak chia hlah seh law zum to hawi hna rak kan pe hna hlah seh law zeidah kan lawh lai? Nang ka zum lo le kumpi kum khat chung Khrihfa mi he pehtlaihnak tuah hlah. Nangmah lawng bak in na um thu dir Bible ca zong tawng hlah, hla zong zoh hlah, thla zong cam hlah, sermon zong ngai hlah. Nangmah lawng bak khi lut ding ei thu dir la kum khat nai hliah tuk la. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin a theih caah minung hi kanmah lawng um kho kan si lo caah Christian community hna kan serpiak i Zoom tu hawi hna kan pek i Khrihfabu hna kan pek i pastor te hna kan pek i kanmah le kanmah thawng in kan i hmunkhat ah kan ṭhut kan dir ṭhawngnak thawng in kan ṭhang. Kan thlarau nunnak a ṭhang, kan taksa nunnak a ṭhang. A lam kip i kan hon dir khawhnak hi Khrihfabu te hna hi a rak um ruangah dawk a si. Hi Khrihfabu hi a fawi tiah man an ruah? Khrihfabu a rak dirnak ding ah hin minung tam tuk nih dakaw nunnak an rak pek cu. Khrihfabu a rak dirnak ding ah hin minung tam tuk nih dakaw an rak an nunnak an rak pek cu. Vailam hna an rak tah hna cu, an rak thah dih cikcek hna cu. U le nau hna, nihin nai ken mi na rel huam huaha lomi na Bible ca ca hmanh an Pathian bia ca hmanh an lunglawmhnak chim ding tampi kan nei. Hi Bible ca hna ngai ngai tak minung tampi nih nunnak dakaw an rak pek ve mi si aw. Dollar fang 20 fang hra hrawng hrang chuah i kan i cawk khawhmi ol te bantuk khan nan ruah men lai. Reformation lio hrawnghrang ah AD 1300 400 500 hrawnghrang lio ah Bible holh leh an rak rak thok lio ah hin heresy pawl an rak ti hna le Bible leh hi an rak do set hna lo le an rak tlaih hna le an family nih mei hna an rak khangh hna cu, an rak thah hna cu. Cu vialte na ra ra le to ko nihin ni caan i Pathian bia na kut cung i a phak khawh mi na si. U le nau hna, tuchun ah nan pastor te nih pulpit cung in thawngṭha in chim lengmang mi te hna hi tam tuk man dakaw si. Lunglawmhnak na chim bal maw? Facebook na van kau i siama mengmeng na ti, ani e cu e khai na van ti, sia hoi cung tum na van ti, na van hmeh thluahmah hna i na duhmi paoh Lai holh te bak in Pathian bia na ngaih khawhmi te hna lunglawmhnak chim ding si. A ngaingai ti lo ahcun vawlei cungah hin thawngṭha bia a thei kho lomi hna tam tuk an nei um dakaw. Muslim ram hna cun, communist ram te hna cun, cheukhat hna cun an internet line phih piak dih hna le a zei thawngṭha bia hi ngaih awk um lo. Tu zingka ka chimmi bia nang na caah cun na boring tuk kho men, a ngaih zong na huam lo kho men nain vawlei cungah hi bia te hi ngaih a duh tuk ve mi an rak tam tuk dakaw. Paul nih nan chim lo ahcun an thei lai lo a ti. An theih lo ahcun an zum kho lai lo. An zum lo a si ahcun zeiti? Pathian pennak zungzal nunnak chung an lut kho lai lo a ti. Nan chim lo ahcun a ti. Kannih Laimi kan van ṭhat ning hi vawlei cung i thawngṭha chimtu vialte, Pathian mi hman timi vialte na Facebook bak na phone in na duhmi paoh na ngaih khawh dih i nangmah kawl hawlnak tel hngil lo tein, nangmah nunnak experience zong tel hngil lo tein a vel a ṭhatnak thawngin thawngṭha bia ngaih awk na hmuh pengmi na pastor te nih caan saupi Bible siang an kai i caan saupi thla an cam i caan saupi Pathian bia an leh lai i cu dih hnu ah Pathian nih bia a ruahmi hna, Pathian sinin Pathian bia an hun i fianmi zarhpini chiar te an in hrawmmi hmanh hi lunglawmhnak chim ding si. Voi khat rawl hrawn na kan kawh hmanh ah pei pastor te nih kan lawm tuk in na voksa tuahmi a thaw tuk e kan dir kan dir ngai cu a ngai ngai tak te ti lo tu tu nei mi hna caah cun voksa na kan pek mi hna he kan ngandamnak hna caah cun a ṭha tuk lem lo. Sinain nihin i na pastor te hna le midang hna nih pulpit cung i an in pekmi Pathian bia cu na nunnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na chungkhur khar damnak si, na thlarau luatnak ding caah dawk si. Hi hna hi lunglawmhnak kan chim tawn ma? Cucaah pahnihnak lunglawmhnak i chim hna si ti ka duhmi cu thlarau lei focus in, oh, Pathian hi vialte dah maw na rak kan tuahpiak tiah Pathian sinah lunglawmhnak tampi chim hna si ti hi pahnihnak chim ka duh. Pathumnak chim ka duhmi cu zeiti si kan ti si ahcun confession a si, sual sual chirnak, sual ngaihthiam halnak kong a si. Minung vi vialte Paul nih a kan cawnpiak cu Minung vialte ahohmanh hi a dingmi kan um lo. Aho mi pakhat khat nih kei cu ka sual lo, sualnak ka ngei lo a ti si ahcun zeiti? Mi lihchim a si ti. Mi hrokhrol a si ti. Zeiti? Amah le amah ai hlengmi a si ti. Minung vialte hi ahohmanh hi sualnak a luatmi kan um lo ee. Cucaah cun kan dihlak tein sualnak a ngeimi lawngte kan si. Salm 32 me panga khi tikah ka sualnak kha nangmah sinah ka phuan hna. Ṭhatlonak ka tuahmi cu ka thup hna lo. Nangmah sinah khan ka phuan dih hna i ka nawl buarnak vialte cu na ka ngaihthiam dih. A palhnak kha a thupmi cu khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai. Phungtluk bia 28. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu ahohmanh nih a ti sualnak ka ngei lo timi in si mi lihchim an si ti. Ngai te mi ki cheukhat pawl nih hin a ding ei lo deuhmi pawl nih hin miding ei pawl he ma sual kan phawt tawn hna. A ngaingai tak te ti lo a ding eimi khi tha ka pek hnak nak cu si lo nain kan din ei lo ruang ha hin anmah nak kan tha cuang te ma i ruah ding si lo ma khi khi. Aho he si cu pastor pa pakhat pa nih phung a chim le ka uar ngaimi cu zuding mi pawl kha soi hna hlah anmah kan tluk hna lo Khrihfa pa zong kan tluk hna lo ti zeicahtiah annih cu hrai khat te zong kan i cheu pathum hna zong ka ding ve ka khat cheu kan ding lan ti an i daw tuk cakuak bul tiang he pak khat cheu an i pakter ti dawtnak nun nun hrawmnak nun nei ti Khrihfa pa pawl le nu pa pawl cheukhat cu zakhat kan neih zongah kan siang lo thawhlawm thlak zong kan siang lo kan zal lawng te kan i set peng aho zong khi sifak santlai lam zong ah va cheu ve kan hmang lo ti nun siannak le nun hrawmnak hna cun kan tluk hna lo ti ka hei langhter duhmi cu minung hi kan vai soi si sawl si aho man nih mi chambau di lawng te kan um mi chambau di lawng te kan si mi tling lo lawng te kan si cucaah cun kan dihlak hin Pathian ngaihthiamnak a herhmi lawng te kan si kan dihlak in sual phuan ding kan nei dih kan dihlak in Bawipa mi chambau ka si tiah Bawipa sinah chim ding kan ngei dih kan dihlak hin ka ngei lo timi kan um lo cucaah David siangpahrang pa zong kha zeitin si kha Bathsheba Bathsheba he an ngeihmi fate a thi kha Bathsheba Uriah i a nupi Bathsheba he an sual tikah khan hetchet maw tiah a sualnak kha thu ding ai tim peng sihmanhsehlaw zeidah cang a nunnak kha sivanghnak na khat cu cu tikah a donghnak ah cun zeiti maw Bawipa khamh lawmhnak hnangamnak rak ka pe ṭhan tiah Pathian sinah a hal kha Zeitik ah khan dah Pathian sin i a rak i lawmh tawnmi, a hnangam tawnmi Pathian hnemhnak a hmuhmi vialte kha a hun tlau ti a si ahcun a sual phuannak a ngei ti lo i amah nun duh duhning paoh i a hun nun tikah khan a nunnak a rocar chin lengmang. Tukforhnak chung a tlu chin lengmang. Tukforhnak a tei kho ti lo. Cu tikah ka sual ka hun phuan ṭhan tikah nangmah cu zumh awk tlak na si caah ka sualnak ngaihthiam ee. Kan nun voi tampi a ro cu. Voi tampi kan thintawi pumh te hna zong kan rat tikah an kan thawt ti lo. Thawngṭha hna nih an thawt ti lo. Thla na cam zong an thawt ti lo. Thla na sak zong an thawt ti lo. Biaknak lei i kemkik zong nai zong an thawt ti lo. Zei bantuk thawngṭha hmanh an thawt ti lo. Thlacam zong na huam ti lo. Na chungkhur khar zong a hul chin lengmang. Nai dah colh dingmi cu Pathian fanu fapa na rak si ko a si ahcun aw ka nunnak an sual phuan ding dak tampi Bawipa sinah ka ngei ko hi ti hi kan theih bak a hau. Pathian sinah kan hon phuan tikah Bawipa cu zumhtlak a si caah lungthin dihlak i a phuangmi hna cu Bawipa nih a ngaihthiam hna i an sualnak a ngaihthiam hna i Pathian nih khan kha bantuk lawmhnak hnangamnak a pek ṭhan hna ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiak a si. A palinak thlacamnak cu midang ca thlacam dingmi a kan cawnpiak. Midang ca thlacam dingmi kan cawnpiak. Timote kuat khat a ngan pahnih a hme pakhat pahnih ahcun siangpahrang hna le nawlngeitu hna le ram hruaitu vialte hna ca thla va cam u ti a kan cawnpiak. Rom a ngan pariat a hme 26 ahcun thawngṭha a chimtu hna Pathian rian hmun kip i a ṭuanmi vialte hna ca chim awk an neih nakhnga ding caah chim awk bia pe hna tiah thla rak kan campiak u ti Paul nih a cah hna. Pathian rian kan ṭuan tikah ralṭha tein rian kan ṭuan khawh nakhnga thla kan campiak u ti. Pakhat le pakhat zum te hawi ca zong ah thla campiak u si ti kha zemang an panga kan cawnpiak ṭhan. Cucaah zumtu mi hna kan rian cu midang ca thlacam bak a si. Cucaah ni ni caan ah u le nau hna Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi zei dah si kan ti si ahcun pakhatnak bik ah a kan cawnpiakmi cu Zohhmanh u Matthai ngan pakua lo khi nan hmu maw ti facang ṭuantu an tlawm tuk cang. Pathian sinah thla cam u. Lo ngeitu pa sinah thla cam u law rian ṭuantu tampi a thlahnak hnga ding caah thla campiak hna u ti. Ni zumtu tampi cu kanmah chung ca lawng kan i cam. Ka pi ka pu ka u ka nau kan chungkhat ca lawng ah thla kan cam. Vawlei cung Muslim ram te hna thlacam piak a hau. Vawlei cung i Pathian thawngṭha a thei lomi hna caah thlacam piak a hau. Kan mission chairman nih tu thawngṭha karhnak kong le mission rianṭuan ah a kan chim bantukin nangmah zumtu nih na cam lo aho nih dah cam lai? Muslim pa nih khin Jesuh Khrih thawngṭha karhnak ding caah cam lai tiam nan ruah? Buddhist pa nih khin Jesuh Khrih thawngṭha karhnak dingah thla cam lai tiam nan ruah? Cucaah zumtu nangmah le keimah hi na inn i thla na cam ah biakinn i thla na cam ah thlarau tlau caah sernak thla na cam bal maw? Vawlei cung ah Pathian pennak karhnak ding caah thla na cam bal maw? Vawlei cung i Pathian rianṭuantu vialte hna caah hin a soi lawng ma kan soi hna? Thla te kan campiak bal hna maw? Maw Bawipa vawlei cung i Pathian rianṭuantu vialte hna, pastor evangelist Bawipa rianṭuantu vialte hna an ca hin thla kan campiak hna ti te nan cam bal maw? Evangelist le cun a cheukhat missionary pawl hna cu ramui ah an kal tikah hin thlacam piak ngaingai hna. Thiri nun ria da kon dir. Thawngṭha na chim an kan in thah lai timi ah da kon dir. Kan nih hna cu nan pulpit ah hi kan kan ra le thawngṭha kan chim le ṭih awk um lo cu. Thatho tak thanuam tak thawngṭha kan chim cu ṭih awk pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw a cheukhat ram ah cun thawngṭha chim ruah tlaih i thongthlak i thah bak an si. Nihin ni tiang an si. Cucaah Paul nih Roma ngan pariat ah timi cu ralṭha tein Pathian rian kan ṭuannak kha thla kan campiak u. Vawlei cungah ṭihphannak a tam tuk caah an kan tlaih ah an kan thah la ti ruangah thawngṭha bia hna chim ngam lo hna in kan um sual la le Pathian pennak hna hi aw kar hnga tluk dah kar lo sual la. Cucaah cun nan nih zumtu pawl tal nih hin biatak tein kan ca thla rak kan campiak u ti to ko Bawipa nih a kan cahmi si cu. Abraham Abraham kan in theih bantukin Genesis 18 ah Genesis Sodom le Gomorrah caah thla a cam. Moses zong kha Israel mi vialte caah thla a cam. Jesuh zong mi vialte luatnak kan hmuhnak hnga ding caah thla a cam. Paul zong thla a cam. Job a ngan pakhat van zoh u. Job a ngan pakhat bak ah kan hmuhmi cu Job nih zing fatin te a tho i Pathian sinah a raithawinak a tuah. Ka fale te hi weekend ah an i tong tawn i anmah le ni cio an i tong tawn i Pathian duh lo ning hna an nung sual lai ti ti zingchiar te hi Bawipa sinah a kun piak rai a thawi piak hna ti. An lungthin khin Pathian duh lo ning hna an thu an dir sual lai tiah rai a thawi piak hna ti. Kannih cu kan fale te an rawh tuk cikcek hnu kan lung a dongh hnu lawng ah thlacam kan i thok cu. Job nih a fale pahra cu an sual tuk ti hmanh ka si rih lo an lung chung tein Pathian a thin an hunter sual lai tiah zing fatin te a tho le thla a campiak hna ti. Abraham nih Hatsat maw Sodom le Gomorrah ca hin 50, 40, 30, 20, 10 tin a nawl i Bawipa sinah thla a cam tiah kan cawnpiak mi si. Cucaah zumtu kan nu le hna, zumtu kan pa le hna, zumtu mi vialte hna, na u na nau ca lawng ah cam ti hlah. Nangmah na rian ṭha tein na tlamtlinnak lawng caah cam ti hlah, na lahkhah kainak lawng ah cam ti hlah, na thahri fak mi le na dam lonak ca lawng ah cam ti hlah. Vawlei cungah thlacam piak a haumi an tam tuk. Thlarau i puitling deuhdeuh mi paohpaoh cu anmah ca nak nakin midang ca thla an cam deuhdeuh an ti. Nangmah ca lawng te thla a cam pengmi na si ahcun thlarau le na ṭhang naisai rih lo ti hi a lang an ti. Cucaah midang ca thlacam ding tam tuk kan nei ti kha chim ta ka duh. A donghnak minute pahnih thum ko chim lai. A donghnak bik i thlacam thlacam cu kanmah ca a si. Nangmah i tunai ka chimmi na hermi pawl kha ka chim ti lai lo, na hermi kha na cam peng. Cam hlah ti zong hmanh ah na cam ṭhiamṭhiam ko la le. Nangmah i na hermi pawl, na thahri fahmi pawl le zikhetet chung i ti bantuk la kha kainak le an ka hire nak le inn closing ka tuah khawhnak lai ti pawl kha cu na cam hrim ko la fiang. Kha kha cu va cam ve ko ṭhami si kan herhmi hi cam bak ding si. Kan duhmi hal ding zong si ko, Bawipa nih a kan fialmi si ko. Sihmanhsehlaw cucu a donghnak na cam lai. Biapi tein nangmah ca pahnih na cam ding ah ka duhmi cu a pakhatnak cu na thlarau ca a si. Galati ngan panga a hme 22 23 chungah thlarau theitlai kan cawnpiak i thlarau theitlai a chuahpimi hna cu zeiti dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlak sinak, teidornak, mah le mah tei khawhnak hna an si. Cucu thlarau theitlai pakua kan cawnpiak mi si. Thla na cam tikah hi pei cam na herh cu Bawipa ka zia chia tuk i midang ka dawt khawh nakhnga mi dawt khawhnak ding ah Thiang Thlarau nangmah nih ka bawm. Nang cu dawtnak Pathian na si caah hin aw ka pastor pa ka dawt khawh nakhnga Khrihfa upa hna Khrihfabu rianṭuantu hna ka upat khawh nakhnga ka dawt khawh nakhnga ka hawi le ka dawt khawh nakhnga Spain nu ka kam i a ṭhumi nu kan la leader nu a ka neng tukmi khi ka dawt khawh nakhnga zaangfahnak tein keimah cu miziachia ka si caah ka ti kho lo caah nangmah nih ka bawm ti hi kan thlacamnak kan hal bak ding si cu. Maw Bawipa kan pa hi zan le chiar te ri lengmang ko ka zoh han ke ing puang tuk le i thleng seh ti lawng si lo Kan pa hi a rit cukmak bu zongah thaithawh zanriah ṭha tein ka pek khawh nakhnga tuar khawhnak thazaang ka pe ti hna kan thlacam awk a si ve cu. Si ko lo maw? Midang kan dawt khawh nakhnga Pathian sinah bawmh hal hau. Maw Bawipa zeiti kan nan ral hna hmanh ka va ngaithiam u ti cu. Ral ngaihthiam cu har tuk si lo maw? Tlawmpal te kan ti hmanh ah dakaw a cheukhat le bang cu kan thiam tuk i thlacam pah hna kan hei leh pah hna cu. Kai langhter duhmi ci si. Ral ka ngaihthiam khawh nakhnga Bawipa ka bawm ti hna kan thlacam awk si. Kei zong hi ka thlacamnak pakhat te thazaang pek kaan duhmi hna cu maw Bawipa ka herhmi tam tuk na ka pek cang caah hin cu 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 ka pe ti kan hal lai lo. Kan halmi cu hi si. Na caah tam deuh in ka tuar khawh nakhnga na rian ah fak deuh in chaw le va in tha le zaang in nunnak in na caah Bawipa kai pumpek khawh deuh nak kha tam deuh in Khrih nangmah caah ka nun chin nakhnga na temtuarnak kai hrawm nakhnga rak ka bawm ti hi ka thlacamnak si. 2023 kum hramthok ah ka cam i 24 tu kum kum hramthok zong ah ka cam ve. Ka langhter duhmi cu Pathian nih hin ka hal lo zongah tisa ka herhmi a ka pek lai ti kai fiang. Bawipa ca hi tam deuh i ka nun khawh nakhnga Thiang Thlarau ka bawm lila ti hi si. Bawipa mah le mah kai control khawh nakhnga ka bawm ti hna ka thlacam pengmi si. Hi kan lei control a har taktak daw a hme ti nan ti. Hi a duhmi paoh hi a ṭhuami si ve cu hi. Hi kan lei control hna a har tuk. Cu ca Bible nih kan cawnpiak mi cu mah le mah i tei khawhnak kha a pek hna ti cu thlarau theitlai ahcun. Cucaah cun na lei hna hi mi soinak si lo, mi thangṭhatnak le mi upat peknak le mi conglawmhnak hna na hman khawh ve nakhnga na kut na ke na nunnak zong midang ca na hman khawh nakhnga mi dawtnak na hman khawh nakhnga hihi dakaw biapi te thla kan cam a herh cu u le nau hna. Kan ni si lo i a hnipuan la angki rumro la thilri rumro kan cam la kan herh taktak mi cu hni le puan angki fan ei thilri nak nakin chunglei ummi kan thlarau nun ṭhanter ha si dah. Cu na thlarau nunnak a ṭhan khawh nakhnga ding caah fak piin thla kan cam ding hi tuni ca forh kan duhmi hna si. Pakhatnak ah thangṭhatnak pe ko si. Bawipa hi thangṭhat ko hna si. Pahnihnak ah lunglawmhnak chim si. Thlarau lei focus in tam tuk chim ding kan nei. A pathumnak ah kan sualnak Bawipa sinah phawng a si. A palinak ah midang ca thla cam a si. A panganak ah cun kanmah pumpak kan thlarau lei focus biatak tein Bawipa sinah cam a si lo. Cu hnu ah tisa kan herhmi vialte zong cam ve ko si. Cuti kan cam tikah upatnak le ṭihzahnak he thla cam si law zeiti right motive an ti nangmah nuamhnak ca a si ṭung lo Pathian sunpar le ngannak ca tu ah cu lungthin ngei bu tein Bawipa sinah thla cam si. Cucu Bible ca tampi a kan cawnpiakmi kan hmuh khawhmi si. Kan dihlak ca thar Bawipa in thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.